Mayap a abak pu kekatamu ngan. Yabe tala pu keng panalangin tamu ding makatuki, kapasalamatan at kayaduanan at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Cons Blesilda and Christopher Apimuar, Richard Pablo Rey and Richard Giao, Lisa Nulud, Sean Carlen and Luan Dizon, Bobet and Lenny Cruz, Carlos Miguel Cruz, Maria Teresa Pineda, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, BM Mylene Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Ducut Flores family, Lilian Josefina and Cecilia, Cornelius and Victorio Ducut, Andrew and Hermisa Maninang, Abelina Santiago, Pearly Lopez, Joel and Annie Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Leynel Gosum, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Al and Lisel Bitug, Titus and Anna Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Edgar and Reina Parbo, Adolfo Garcia, Arturo Torres Jr., Ning Paharit, Ronnie, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Edgar Gatus, Joseph and Lisel Sapanta, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, Sofia Adriel Paharit, BNP Choir family, Braulio Abrieta Raymar, Ralph John Romel, Reniel and Rodinel Manlutak, Juanito and Melissa Serrano, Jamie and Hasmin and Jerome, Janela and Jade, Erwin and Erwina Malig, Randy and Mitoni Febrero, CJ, Marisa and Marvin Cuenco, Michael and Miguel Cuenco, Maricar and Kim Mariano, Yuan and Marshall Mariano, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joel Gonzalez, Harold Dungo, Roel and Katrina Diwa, Rodinel Carlota and Stephanie Blair Manlutak, Nicolas Paz and Nicole Ann Diaz, Bong and Marley Guevara, Ian and Darlene Capiral, Darrell, Lala, Lucas and Amaya Guevara, Neil and Jesset De Jesus, James and Elisa Santiago, John Dominic Bungay, Roel Biasbas, Arnold Yvette and John Wilfred Sales, Dolores Lotgarda and Virginia Sanchez, George Flora and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, June Wilma and Nasser Rey Sanchez, Louis Joyce and Kian Bangcolita, Christopher Hazel and Beth Bansil, Kyla Galvez, Bon Sadsad, Crisen Christopher, Nicole and Zenaida Cuenco, Remedios Taruk, Leng and Biling Santos, Roxanne and Francis Santos, Maricel and Jepon Santos, Agnes and Joel Santos, Usi Santos, Carigin and Brian Domingo, Joshua Salm and Salm Colin Parbo, Leangelo Seus Torrigrosa, Hans and Jace Carlos, Faith and Hope Bitug, Eric and Joy Carlos, Ann and Fatima Bitug, Ed Paul and Nicole Torregrosa, Nico Sian and Natalie Farbo, Christopher Falagio, Vicenta and Juanita Regala, Marvin and Sharon Regala, James and Margie Sotpin, Dave and Maricon Stewart, Brian and Marley Letter, Mark Anthony Rapaypay, Christina Lumanog, Paul and Jenny, Raul and Lenny Gosum, Frances Joy Ocampo, Fatima Judith Ruezo, Bal and Chat Leng, Tim Cat and Greg Between, Angelica Pabustan, Ronald Fernandez, Agnes and Raymond Pabustan, Rolando and Sinprosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Joshua Sal and Sal Colin Parbo, Leangelo Sus Torregrosa, Hans and JC Carlos, Faith and Hope Bitug, Hernick and Fatima Bitug, Edfol and Nicole Torregrosa, Nico Sian and Natalie Farbo, Christopher Paladio, Agnes and Joel Santos, Carrie Jean and Brian Domingo, Herminio David, Pereiras and Miage family, Chito and Irene Between, Lilia Ferres, Divina and Oscar Sita Sate, Lynn and Sayuri Itsuka, Natividad Alonso, Iris Jomai and Enzo Sagmit, Josephine Santillana, Sarah Jane Kiambao, Between family, Dimalanta Santillana, Sagmit Giao Ocampo and Dizon family, Chris and Dan Barrett, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa Marvin Cherry Mandrick, and Michaela Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Melay and Bong Danan, Juanito Aime John John, Jolie Javier Melchor, Clarita and Mau David, Alfredo and Mario Mendoza, Carolita Manaba, Winston Jenna, Whaley Midel and Ashley Macy, Christina Lumanog, Raul and Lenny Gosum, Justin Baste Santos, Gueco Ocampo and Sotomanco family, Kenny and Harold Kayanan, Carl Andre Marketing Gardenia, Lea Rafaela de Lara, Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutnes, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Odarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Marie Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nel Arlin and Perdi Nuki, Alfredo Junior Kayanan, John Alfred, April AJ, Aliana Marie and Anika May Kayanan, Allen and Kyle Lasco, Angelo Minabes, John Mark Lasco, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, TJ Castro, John Maric Abarde, Ching and Divine Clemente, AC and Donna Soriano, Sena Ibon Lasatin, Pilar Ocampo, Maxen Chua, Lita Manarang, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patrick Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Abner Eugene Gosum, Leo Chris and Ruth Manlutak, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie, Ronilo Jennifer and Regine Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Chris Sitcharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Joshua Ignacio, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Maria Fatima Adorado, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carion, Rodel and Arceli Garcia, Mark Henner, Jerry and Michael and Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Adrian Aaron and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatos, John Paul Isaac, Nova, Niel and Nisha Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Santos Sally, Lori Manabat, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Ralph Raymar and Mariel Laika Manlutak, Chanteline Benis and Nicole Ann Sanchez, Glenn Tungul, Milet Tamayo, Redson Iro Valencia, Nick and Sally Reserviner, Sabian Abancio, Cyril and Hazel Escabillas, Joel and Mary Ann de la Cruz, Paz Dabu and Yelita Comoda, Arceli Rodel Prince, Rosalina Kayanan, Christopher Clarice Faye, Fran Andre Hilary and Lisel Cowling, Janet Jasper Andre and Jerry Kent Lampasa, Froilan Dalit, Precious Ella, Shirley Ian Babril and Lanciano, Peña Flor Malig, Christina Justin Baste, Mary Ann Castro. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Vila, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Perel, Lucia Infante, Marita Faule, Patrick Joven De Leon, Eleuterio Ocampo, Omar Sanchez, Jaime Wico, Corazon Bitug, Teresita Sarasa, Irene Kiambao, Araceli Valerio, Francis Garcia, Jose Aquino, Alicia Kayanan, Cora Garcia, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Karen Bautista, Bonatina Sanchez, Rosario David, Gabriel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcos Lopez, Terry Davis, Jose Iñigo, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Lisel Bitug, Celia Borlongan, Richard De Leon, Dionisio Cuenco, Maria Gracita Santiago, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Angelita Dabu, Lucia Flores, Rowella Pantig, Matthew Magcalas, Dorita Paguntalan, Vilma Reyes, Emily Santiago, Marites Sebastian, Marsing and Jane Lagman, Louie Gozum, Ramon Tuazon, Cassandra Manabat, Grayson J. Kayanan, Vice Estela Julian and Aiden Berlongan, Norberta Bartolome, Flora Tambalo, Aurora Cuenco, Salvacion Dizon, Epipania Liangco, Melchor David, Santiago and Joe Tantenco, Reytes and Jaime David, Aurea Kayanan, Arceli Carion, Raul Mañalac, Paul Castro, Reyes Magtoto, Carlos Ocampo, Yoli Malig, Arnel Gasa. Para king kapayapan ding kaladua di Romeo, Mark, Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro. Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary, Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping, Between, Santiago, Victoria, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Tess, Saturnino, Chari, Adoracion, Esperanza, Orlando, Rodolfo, Juan, Dominga, Narciso, Susana, Ricardo, Jose, Poleng, Jose, Paul, Christian, Philip, Vincent, Felipe, Alfreda, Paulina, Chris, Alberto, Crescencio, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Matias, Victoria, Ventura Senior, Ramir Senior, Paterno, Amelia, Santiago, Victoria, Tanner, Tyler, Alfredo Senior, Adelaida, Alicia, Marisa, David, Jenny, Ferdinand, Demetrio, Estela, Romeo, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Corazon, Luis, Emmanuel, Fermina, Pedro, Godofredo, Marcial, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto Senior, Aurelio, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Lucia, Estela, Archie, Nico, Crisanta, Roxanne, Lydia, Paule, Caleb, Lawrence, Nicolas, Iluminada, Corazon, Resi, Gliceria, Andrea, Francisco, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Luterio, Esperanza, Dorotea, Santiago, Michael, Elsa, Eduardo, Felicidad, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Serapin, Morris, Maria, Yuson, Salvador, Yuson. Pablo, Hermenegilda, Victor, Felipe, Marivic, Antonia, Melanio, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Armando, Bernardita, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Columbina, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reino, Ronnie, Teofilo, Victoria, Rodolfo, Teresita, Consolacion, Priscila, Marcelo, Rufina, Ruben, Valentino, Regino, Rodolfo Junior, Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Eugenia, Marceliano, Angelina Kayanan, Jose Kayanan, Veneranda de Lara, Roel, Antonio, Rebecca, Rowena, Marciano, Beatriz, Teresita, Gilbert, Ramon, Pablo, Julita, Eduardo, Jesusito, Paulito, Jimmy, Eduardo, Feliciano, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabella, Salvador, Beatriz, Wilfredo, Eleda, Francisco, Karen, Carmelino, Marcelina, Miguelito, Joel, Prudencio, Eusebio, Artemio, Consolacion, Jean, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Jesus, Abelardo, Gabiola, Jose, Foleng, Joe, Ernesto, Susana, Ricardo, Roland, Marina, Andres, Virgines, Alejo, Carolina, Fidel, Puring, Virgilio, Jose, Guido, Florencia, Luminada, Lucia, David, Faustino, Roque, Rogelio, Rogelio Junior, Marian, Chelo, Marcelino, Corazon, Erlinda, Emerita, Roberto, Laurentino, Arcelia, Pelayo, Remio, Pasencia, Fido, Miguel, Among, Popong, Cora, Corazon, Jerry, John, Annie, King, Ryan, Jesse, Ronnie, Nuring, Hambulina, Lito, Angelita, Carmelita, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Maria, Custodio, Elsie, Irenea, Leonardo, John, Aisha, Richdale, Juanito, Francisco Senior, Gloria, Meliton, Michael, Diosdado Senior, Magdalena, Amelita, Herman, Maria Lydia, Marcelo, Victoria, Crescencio Senior and Junior, Angelita Dominador, Victoriano Senior, Fortunata, Victoriano Junior, Remio Gozum, Mateo, Maria, Pablo, Belencia, Francisco, Nicasio, Lydia, Reynaldo, Roberta, Erlinda, Esteria, Nicolas, Aldrin, Benji, Amado, Isidoro, Segunda, Bino, Saik, Feliciano, Teria, Crystal, Jade, Rodriguez, Rafi, Lourdes, Rogelio, Lorenza, Lucila, Marcelito, Melania, Magdalena, Albert, Estrelita, Gonzalo, Oscar, Socorro, Erlinda, Bernadette, Paz, Louis, Francisco, Urbano, Teofila, Segunda, Ernesto, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Alistair, Sunrise, Oscar, Tim, Monks, Benito, Ricardo, Zenaides, Emilia, Bienvenido, Soledad, Custino, Juana, Pablo, Bienvenido Junior, Edimar, Winnie, Jeremy, Teddy, Datu Senior, Jose Senior, Jesus, Lazara, Jose, Encarnacion, Anselmo, Ben, Ilagan. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan at tula ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, tandanan tamu pu, ing Dios e ya sasawang lulugud ampon mamakalulu kekatamu. Anya malugud tala pung ibuklat ding pusu tamu kaya, manalangin kaya, makisabing mayap, aduan ing dapat tang anyaduan, uling ing Ginu malugud ya ampon mapamakalulu kekatamu ngan. King mitmung katahimikan, anyaduan tamu pu ing kayang kapatawaran karing dakal tang kasalanan at pamagkulang king bie. Yagkas ta pung miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang at talapangabus ning ketawan, birian mung mikatawan yang tau ing kekang amanu king sepupunan nang Mariang kapilanman Birhen. King pamakiagum na king kekaming pangatau, mipagkalamanan keng mirakayanan king kekang pangaDios. Uling Ginu ya at Dios ya, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Inaus nang Jacob ding anak na at ngana karela, Lumapit kayu at makiramdam, o anak nang Jacob, at pakiramdaman ye i Israel a tata yu. Ika naman, Juda, purian da ka at duku la keka ring kapatad mu. Kasalang mu tatalnan mu la batal. Juda, anak ka waring leon, pasibayu kang sasalikut kaybat mung mekamate. Leon kang magpainawa a e na lalapitan ning ninuman. E ya mako misan man ing setru kang Juda, ni ing simbulu ning kayupayan na. Angga king datang ya, Angga king datang ya itang talan king setro mu, a sukat dang pamintuan ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King panaun na lungkas ing katuliran, ating ganap a katuliran, angga king kapilan pa man. King panaun na lungkas ing katuliran, ating ganap a katuliran, angga king kapilan pa man. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turuanan, matula alang pamangabiran. King kekang hustisya dakayanan me sana. Ban king mitmung katuliran keya yang pamahalan ing kekang balayan. At karing mayayalipat ibie na ing katuliran. King panaun na lungkas ing katuliran, ating ganap a katuliran, angga king kapilan pa man. Mananu na sanang ing labuad magkalub yang dakal a kanawan, at keya mag-ari ing katuliran. Ipamingwa na sana ning ari ing katuliran da. Ring atyu king kakaluluan at kagipitan keya lang saupan. King panaun na lungkas ing katuliran, ating ganap a katuliran, angga king kapilan pa man. Miral sa ing katuliran king keyang kapanuanan. Laganap na ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Mag-ari sa karing mingatbang-atbang dagat at manibat king ilug Eufrates angga king sikoti ning yatu. King panaun na lungkas ing katuliran, ating ganap a katuliran, angga king kapilan pa man. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sanang ding bansa aduan da bendisyun ning Dios, anti ing gewa na king ari. King panaun na lungkas ing katuliran, ating ganap a katuliran, angga king kapilan pa man. King panaun na lungkas ing katuliran, ating ganap a katuliran, angga king Meka keni kabiasnan ning kekatang Dios a kakatas-katasan, mantabe ka king pamaglakbe kambe ning upaya at lugud. Ituru mu king lumakad karing daklat ning belwan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing listahan a piakitan karing pipumpunan nang Jesucristo, a menibat king lahi nang David, i David a palipi nang Abraham. I Abraham anak ne i Isaac, i Isaac anak ne i Jacob, i Jacob anak na la ri Juda ampon ding kapatad na. I Juda ay anak na la kang Tamar di Fares at Zara, i Fares ay anak ne i Esrom, i Esrom ay anak ne i Aran, i Aran ay anak ne i Aminadab, i Aminadab ay anak ne i Naazon, i Naazon ay anak ne i Salmon, i Salmon ay anak ne kang i Boaz kang Rahab, i Boaz ay anak ne kang Ruth i Obed, i Obed ay anak ne i Jesse, i Jesse ay anak ne ing Aring David. I David ay anak ne i Solomon king meging asawa nang Urias. I Solomon ay anak ne i Roboam. I Roboam ay anak ne i Abias. I Abias ay anak ne i Asa. I Asa ay anak ne i Josafat. I Josafat ay anak ne i Joram. I Joram ay anak ne i Ozias. I Ozias ay anak ne i Jotam. I Jotam ay anak ne i Acaz. I Acaz ay anak ne i Ezekias. I Ezekias ay anak ne i Manase. I Manase ay anak ne i Amon. I Amon ay anak ne i Josias. I Josias ay anak ne i Jeconias ampon ding kayang kapatad. Kanita milyari ing pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia. Kaybat ning pangadala ra ring Israelita anting bihag karin Babilonia, i Jeconias ay anak ne i Salathiel, i Salathiel ay anak ne i Zorobabel, i Zorobabel ay anak ne i Abiud, i Abiud ay anak ne i Eliaquim, i Eliaquim ay anak ne i Azor, i Azor ay anak ne i Sadok, i Sadok ay anak ne i Aquim, i Aquim ay anak ne i Eliud, i Eliud ay anak ne i Eleazar, i Eleazar ay anak ne i Matan, i Matan ay anak ne i Jacob, i Jacob ya ing tata nang Jose, ay asawa nang Maria, at i Maria ya ing ima nang Jesus a mayayaus Kristo. Inya e gana-gana, labi lang apat ding lahi manibat kang Abraham angga kang David, labi lang apat ding lahi manibat kang David angga king pangadala ra ding Israelita anting bihag karin Babilonia. At labi lang apat ding lahi manibat king pangadala ra ring Israelita anting bihag karin Babilonia angga king pangabait nang Kristo. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Dakal pu salamat at masikan kong makibat. Panupaya yu pu at sana aintindian yu, obat pepalub ke keti pisamban ing simbang ganing aldo tamu. Anya pu kasing mumunang bengi, anggang napun, mumuran. Mebasa kami pin itang mumunang bengi. So, ngeni linub ku ne, ban kanita siguradu tamu. Pero potang bengi, nung e muran, ilual tayang pasibayu. At panupaya yu rin pu, lukluk ku pa saguli, ne? Mepagal ku pu kasi na benging maghomilya. Okay. Salamat pu. Yan naman pu ing homilya. Makalukluk, makatalakad. Yan naman pu. Okay. Ing ebanghelyu tamu pu ngeni, ya ing umpisa na ning ebanghelyu nang San Mateo, chapter 1, verses 1 to 17. Uyni na naman deng makaba, makasawa, makabaligtad dilang babasan ding e gana-ganang pipumpunan ampong lahing penibatan na ning Ginu tang Jesucristo. Andat kaduang aldo ning misang ganing aldo, nung atatandanan yu, ini pu ing ebanghelyung babasan tamu. E no sinawa ring Judio, e ta na sinawa banwa-banwa, daramdaman taya ining makaba, alang patlud, alang tuknang, ding dakal a dakal a pipumpunan na ning Ginu tang Jesucristo. Nanu ing mayap a balita karening dakal a lagyung areni? Nanu ing masayang balitang sasabian na kekatamu niting ebanghelyu? Simple mu pu. Tandanan ye ini. Ing Dios, kapilan man, e ya sumawa, e ya sumisi, at e ya sumukung lulugud at babie pakalulu kekatamu ngan. Anggang pilan banuang lahi, pilan lang taung dalanan na, manaya ya at manaya ing Ginu, datang ya at datang ya ing Dios, mibait ya at mibait pasibayu ing Ginu tang Jesucristo. Kapilan man e ya tuknang, e ya magal, e ya sumawa, e ya man painawa ing Dios king pamanlugud na kekatamu. Ini mu pu ing simpling mensahe da rening dakal a lagyu. At balang tau, mabibie la kanitang tsa 100 years. So, labi lang apat, 1,400 ita, times 3, e ku na balu pilan, libu-libung banua. Pero dintang ya at dintang ing Ginu anting pengaku na. Kalubat e pu reng daing tamu keng bie, deng saingsing tamu, deng complain tamu, ala nang tuknang, mekaba nung mekaba ring litanya tamu, ding saingsing tamu, ding problema tamu, banua-banua mag-complain tamu, masakit ing bie, maling panyaliwan, mitas na naman ing gasolina. Every year, makanyan ing kwentu tamu, e ta na sinawa, yang ya, maling sibuyas, sali ka kanung sisig Angeles ngeni, ala neng sibuyas, uling mal, dakal na babi, alang sibuyas, ita makanyan, maling panyaliwan, matas, pati traffic, mekaba nang mekaba, munta ka San Fernando ngeni, pilang oras ing traffic, anu karakal ding manayang saken, alang saken, mekaba nang mekaba, balamu lang katapusan ing problema tamu. Pero anggang makanyan, panualan yu pu. Talnan yu pu. Itanim yu keng pusu yu. Ing Dios, manaya ya, e tuknang lulugud, at datang ya, at datang kekatamu. Even if it would take 100 years, anggang mirasyang libung banua, anting pengaku na, ing Dios, datang yang pasibayu kekatamu. Anggang mate tana, anggang kamatayan tamu, anggang ala tana keti king yatu. Tandanan yu ini, ing Dios, e ya tuknang. Sabian da pu, balang 100 years, atin taung mibabait para isalba na katamu. Every 100 years kanu ating lulto tau, ban kanita iligtas na katamu. Kalupa nang Ninoy, siguro after 100 years, atin na naman lunto, Ninoy kekatamu. Ay, e ko pu maniwala, menako i Ninoy. Deta mu mag-troll pro, kakailang sasabing makanyan pu. O tabalu, o teta na sinawa. Masakit nang masakit ing bie, pasakit nang pasakit ing bie tamu, uling deng boboto tamu, paklak la buntuk, ala lang balu, atin lang bahid korupsyon. E tana mebiasa, ilang-ilang boboto tamu, kaybat mag-complain tamu king Dios, o makanyan, meluat ing gaid tamu, ali, kasalanan tamu rin. E tana mebiasa, ilang-ilang boboto yu, pero anggang makanyan, ing Dios, datang ya at datang. Anyang mag-aral ku pu seminaryo, atin kung babasang libru, ngana, "Three-fourths of faith is patience." Maragul bahagi na kanu ning kasalpantayanan, wa pin ing malugud, banayad, maganakang pamanaya mitmung pasensya. Magit 75% ning kasalpantayanan tamu. E man tungkul nanung panwalan tamu, ninung kilala tamung Dios, ninung alili. Ing maragul bahagi na ning kasalpantayanan, wa pin itang biasa kang banayad, malugud, manaya. Bali pu, atin yang sinulat metung libru i Leo Tolstoy, Russian writer, ngana, "God sees the truth but waits." Ing Apung Ginu, akakit na ing katutuan, pero manaya ya pa. Atin pu kanung metung a pari minsan keng metung a balen, me-accuse yang rape. Rinape ne ining metung dalaga. Dekap de ing pari, kitnan de, sinabi na ning pari, "Ah, makanyan," kaybat kilung de. After 10 years, migtapat ya ining mebuktut. Aliwa naman kanu ing pari ing mig-rape kaya, nune itang boyfriend na. So, kinua de ing pari, pepalwalan de finally after 10 years, at sinabi na mu ning pari, "Ah, makanyan." Atin ku pung kakaluguran. Maniwala kayu, tutu ini. Aku, e ku balu, akwentu ku ne ini siguru kekayu. Iresponsable ya pu ing asawa na. Panampalingan ne, pamugbugan ne, anggang ing babai ya magobra. Matamad ya, lamaran ya, ala yang planu, ala yang gagawan king bie na, kera-kera ya mu. Pero ining babai, pigtiyaga ne. Pigtiyaga ne. Aldo-aldo, for 17 years. E ne tiknangan pangadi ing asawa na, uling e ne buring masalbag ing familia na, e na buring dagul la ring anak nang alang tatang. So for 17 years, mibatayang manenaya, bengi-bengi, pangadi ne ing asawa na. Ngana, "Lord, kunin mu na po." Ay, ali pu, aliwa ing pangadi na. Pangadi na ing magbayu ing asawa na. Penayan na ing magbayu ing asawa na for 17 years. And then, misan abak, migising ya, kanya mu migbayu ing asawa na. Bigla yang meging maganaka, manyad-tawad kaya. Ay, anggang pauba ya buldit ngeni ing babai, uba ne buldit ning lalaki, uling balu na megi yang alang kwentang asawa kening babai. Migbayu ya after 17 years. Pero pilan mu pung bulan ita, or pilan mu ling years, metupad ing panalangin na ning babai, mete ya ing asawa na. Pero kabakanyan, migkonsuelu ya kening asawa na bayu ya mete. Detang makanyan a pamanaya, ilang malugud nang bibindisyunan ning Apung Ginu. Maniwala ko pu. Atin ku naman pung kakaluguran, kilala yu pu siguru ini. Kaybat-kaybat na mig-celebrate 25th wedding anniversary, anyang me-stroke ya ing lalaki. Mengari ya pung anting gule na mu ing lalaki. Kanya makakera, makapiyak mata, matudtud, e gagalo, e sasabi, ala. Makarate ne mu king kama. Penayan ne nining kakaluguran ku. Sinerbisuan ne, kinua neng nurse, pakanan de, didiluan de, bibiling de, for mahigit 10 years, miyabut ya pu katang 10 years, sisese neng makanyan ing asawa na. Reng kakaluguran na, e, te me pakuanan ing tubu, paburen mu neng mate, ala ne rin silbi, mete ne rin ing asawa mu, pero ali pu. Pigtiyaga neng menayang migising yang pasibayu ing asawa na. Bandang tauli ining lalaki, ya nang sinuku. Ngana ning anak, "Ma, e ne bisa itang paburen ta neng painawa." At yang dili na, migpainawa ya ing lalaki. Detang makanyan matyagang pamanaya, ilang bibindisyunan na ning Dios. Aku mu pu, panupaya yu, parating ining karanasan ku, meopera ku pusu, yang alimbawa ku. Alimbawa ning pamanaya, anya pung maopera ku, liban na ku ning nurse, alas 5 ning abak. Dinilu da ku, piniblas da ku, disinfect da ku, sinyave da ngan e gana-gana, inmang buak ku keng buntuk, yang mitagan pu ing keng arung e da sinyave. Lininis da ku, piniblas da ku. And then, pepapanaya da ku pu. Alas 5 ning abak, balamu, babi kung panayan dang katayan, menaya ku pu anggang alas 2 ning gatpanapun. Pang alas 2 ning gatpanapun, karin da ku pa kinua, siksakan da kung pangpakalma, dela da ku ing operating room. Lingo-lingo na ku, anyang atyu ku keng operating room, pero nikit keng relo, 2:30 ning gatpanapun. So, 2:30 ning gatpanapun, inopera da ku pu. Anyang migising ku, nikit keng pasibayu ing relo, 5:30 ning gatpanapun. Ngaku keng sarili ku, "Ay, kabilis, saguli mu pala ing opera keng pusu," ngaku. Ngana pu ning nurse kanaku, "Among, ali, 5:30 na ning abak. Uling 11 hours da kang gagawan king operating room." Kaluat. E ku na balu ita, siyempre, ala pa, mu kung pakapata. Kaya ba dela da ku pu king adwa la reng ICU king Heart Center, ating cardio intensive care unit, ating pang regular ICU. Dapat adwa kung aldo ketang ICU. Oneng metung ku pang aldo ampong kapit na piglako da no reng tubu, anggang masakit, ano, reng sugat ku no karakal. Kaybat piniblas da kung pasibayu ring nurse, dinilu da ku, sinikulen da ku pa. Ilang ad eta da ku anggang pasbul, papalakpakan da ku. "Bakit?" ngaku. "Mabilis kayu, Father, 1 and a half day kayu mu. Dati-dati, adwa lang aldo reng tau keti. Ikayu atad da ku, ilangan etad da ku pu." Bakit? Uling pepa-bless lang tunggal-tunggal. Bisa mikayanak ing metung, bisa makasawa ing metung, bisa makayang pamilya. Ilangan, bayu da ku. Ay, kabilis. Anggang ikayu pu ikit yu, 2 months ku mung mewala, atyu na ku na naman keni, manaral na ku na naman, balamu alang milyari kanaku, balamu, e ku pu maniwala kanita, susungan na ku kanini, mapagal na ku kanini. Ta makanyan? Ay, maluat pu. Pero ini ing mayap a balita. Ini ing tandanan yu. Aliwa mu, itamu, ing manaya king Dios. Aliwa mu, itamu, ing manaya king Dios. Kaluat nang makibat ning Apung Ginu, o te na ku papakibatan, o te na ku papagbigyan, o te bubulad ing Dios, ali, ali pu. Neng kai, maralas, ing Dios yang maluat manaya kekatamu. Ita pu ing kamatutuan, ing tutu. Ing Dios yang manaya kekatamu. Pilan bulan ing pamanaya ku at meopera ku. Pero bayu ning operasyun a ini, ing Apung Ginu, penaya na ku for 30 years. 30 years yang menaya ing Dios kanaku, ba kung bayuan ing ugali ku, ing sarili ku, ba kung ilako ing hilig ku keng steak, keng hamburger, nanu man mayumu king bie ku, ban milako ku mua, at e ku agad mikakapali buntuk. Pero napun mu metung kareng MD, sasabian na, "Ay, Among, anggang ngeni mimimua ka, anggang ngeni mapali ka buntuk." Pasensya na ku pu, e pa yari ing Dios kanaku. Anggang ngeni siguru, panaya na kung magbayu ning Apung Ginu. E kaisipan tamu, itamung manaya king Dios. Ali pu. Ing Dios yang malugud, mapagpasensyang manaya kekatamu. Panaya na katamu, bayu ta maging maganaka, Bayu ta maging malugud at mapagpasensya king metung at metung, ban kanita, ibait neng pasibayu ing Anak na karing pusu tamu at busal tamu. Amen. Amen. Tauli pung kuwentu. Minsan ating metung tau, manalangin ya king Dios, ngana, "O Dios ko, dinan yu ku pung 1 milyun. Please," ngana, "kailangan ke pu ing 1 milyun a pesos. Atin ku mung utang, atin ku kailangan bayaran. Sige na, Ginu, pakibatan mu ku, dinan mu ku 1 million pesos." Melunus ya ing Dios kaya, pekibatan ne. "Balu mu," ngana ning Apung Ginu kaya, "para kanaku, Dios mu, ing 1 milyun, anti yang 1 asentimu. Ing metung aldo, anti yang 100 years." "O nung makanyan, Ginu," ngana, "dinan yu ku anggang metung mung sentimu, please." "O sige," ngana ning Dios, "pero wait for a day." E manikwa. E la kanu explain ding kuwentu, e. O, kuwentu ku niyang pasibayu, okay? Pakapakirumdaman ye. Metung lalaki, mangadi ya minsan abak king Apung Ginu, "Ginu, dinan na pung 1 milyun pesos." Mekibat ing Dios kaya, ngana, mitmung lugud, ngana, "Ing 1 milyun para kanaku, mengari yang 1 asentimu. Nung makananu ing metung aldo, mengari yang 100 years." "O sige," ngana ning lalaki, "dinan mu na ku mung 1 sentimu." Ibat ngana ning Dios kaya, "O sige, manaya ka for a day." O, kua yu ne. Okay, very good, very good, very good. Yeah. Ita mu pu ing mayap a balita. Mapagpasensyang, malugud, mabagal pamanaya. Ini ing bendisyunan na ning Dios. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamung atsu banua, a mitubud king keyang Anak kekatamu, ban iligtas na katamu, at gawan talapagmana king ligaya karin banua. Nga tamung manalangin, Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ulitan taya pu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ning Santa Iglesia, kapamilatan ning keyang pamanaral at alimbawa, parati yang maging manimuna king pamaglualu king matulid ding kalulu, uling anak no ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban maniwala ya kang Kristo ing yatu, at tanggapan na ing alok ning kaligtasan at dibinung panganak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban ding sablang pamilya, tanggapan de karing pibale-bale ra i Kristong Talapagligtas, at mibie-bie la anting karapat-dapat anak ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Ban itamu ngan, parati tayang pakamalan ing kalam ning kaligtasan Kristo, at ing dibinung pangayanak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu ing kekang pakalulu. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, Ilito at Lisa Del Rosario, king karelang 33rd, i Haynes ampo i Mari Chris Felix. Para pu karing malugud minyindi king kekatamung korona ning Adviento, Mr. Jose and Mrs. Agnes Mendoza. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Christy Reyes, Maria Cristina Hinco, Stephen Martin Manlutak, Marian Reddy Gozum, Glenn Marie Castro, Teddy Dato Jr., Cecil Salcedo, Sofia Angelo de los Angeles, Thelma Dimalanta, Gigi Dizon, at para pu karing organisasyun at barangay ning CPC San Juan Nepo. Para pu kekatamu ngan, ban malugud tang mabiasang manaya king metung at metung, para karing intensyon tamu at panalangin, tahimik ta la ngening idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, papanatilian me king lugud mu ing balayan a inatbus nang Kristong kekang Anak. Saupan mu ngan ding kekang anak, mibie-bie anting tapat nang galame ning kekang pamilya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at ning keyang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu sana reting ain ning kekang Santa Iglesia, at kapamilatan niting Eukaristia, ibayu mu kami king tinape ibat banua. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud, at sidya neng Juan a talapaminyag ing kayang panyatang at pepakilala ne karing tau anyang dinatang ne. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang kakaluguran at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Ita ngan pu, kayabe tamung mangadi. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami mitmung kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Anti pung pamamie kapayapan king metung at metung, malugud yu pung pakilala ri apu yu ampo i ingkung yu karing kasiping yu pu. Sabian yu pu lagyu ri apu yu ampo i siping yu karing kasiping yu pu. Sige pu. Dinan da kong 3 minutes. Sige, pakilala ila. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo. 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 Amen. Katawan at daya nang Kristo. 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 Kanina kang harap pa rin. Sadya la, palablaban mu la, Manalangin tamu. Maus tamu pu ngeni king malugud tamung Indu, ing Birhen Maria, nga tamung sumabi, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ditak mu pung kababaluan, so nung e pu muran ngeni patingapun, ibalik tang pasibayu ing misa keta pu kilwal king kekatamung patyu, potang bengi ampon bukas ganing aldo. So, Domingo pu, ya naman ing misa, alas 4:30 ning abak, ala na pung misang alas 6, pero atin pang misang alas 9, uling Domingo. Kaybat binyag, ampong itang bengi, 7:30 ya pu ning bengi. Pasalamatan tala pu ring sponsors ngeni, ing CPC San Juan Nepo. Pigsadya la pung ditak payalmusal, agatan ko ngan deng maidens ampong knights, deni pung anak kareni, mangalilyu la, neng kai mag-serve lang e pa mengan. So, kaybat na ning misa, abe-abe tang mangan karin, pati reng MDC, at nung atin sumobra, kekatamu ngan pu, gantung-gantung alan mung tinape, sidya da ring San Juan. Dakal pu salamat karing San Juan Nepo. At ding menyindi king kekatamung kandila, Mr. and Mrs. Jose at Agnes Mendoza. Dakal pu salamat. Reng memie lamak ngeni, sabun pandilu, bukas pu ing assignment tamu, delata. Maski nanung delata, dalan yu pu, idaun yu karing mas mangailangan kekatamu. Puera Abril lata ne. Atin tana pung Abril, tang delata yang ala. Okay. At kaybat, ing schedule tamu pu keng daratang a Pasku, December 25, ing misa ning abak alas 7 ya ning abak. Ala pung alas 6, alang alas 9, alas 7 mu ning abak. Bayu la pu mamaniklod ding anak yu, papagsimban yu na la. Uling kaybat na ning misang alas 7 ning abak, ing kekatamung Fiesta Committee 2022, mamie ya pung regalu karing ngang anak a simba. Okay, kaybat uling Domingo ya ita, atin binyag 11 o'clock, kaybat itang misang gatpanapun, keng Pasku, 5:30 ning gatpanapun. Keni pung palub keni king kekatamung kumbintu, reta pung aduang luklukan simentu, telaga mi la para karing regalo. Itang mumunang luklukan para king nanuman sobra yu bale na pwede yung ipamie at e yu na gagamitan, basta't ikana yu pu karin. Kaybat itang sumangid a lugar luklukan para karetang bisang kuma karetang regalo yu. Pwede pung kuma maski ninu, e yu na lang sabian, basta't lakwan mi la karin. Napun detang kenami, bag la, saguli mewala la, kinua da la. So, makanyan mu pu, simple mu pu ing sistema tamu. Detang gamit e yu na gagamitan bale, sobra-sobra yu bale, isipan yung masira na mu, idala yu pu keni. Pota agamit da la ring aliwang tau, detang sobra tamu bale. Ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Ating assignment tamu, ngeni patingapun, angga bukas ganing aldo, maging mapagpasensya kayu king metung at metung. Okay? Mapagpasensya, banayad, mitmu lugud king metung at metung. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu kekayu ngan.